बारहुंखानाय बायदि नदि किनाराव भाइजागांताबो हा नरम फुनुगारो नदि आचुक नदि कतमानायदि चिकनते हाइतong मानसि yang nogor rom khiramuk rom lai rokai bera rokse kisa kisa sinukja pongsio bera hello habok se khanawi hotat sai khanawi nodi plarong kaine khanawi phai naina hine phaigata pura ses paisuka pura je nodi kinaro nok tongnai rok jotto plarongni lombai sukana tabuk bangbai station gana rongni nok rok lombai sukana oh my god naidi koi ko ora tui hapayo taibo plarong nai tabo ora tui hapayo tui rok situ hujai ko tui tu kuna hine ongkha mase nodi plarong khainai khanawi phai nai phi tabo oh my god kebo phaiya phaibai de nodi nai phaibai nodi ida simi manai phile nok kharbong o bisingo naidiba o bisingje o haburi tongo o bisingo irosi tongnai gangla bario cibuk oma hani de haule cibuk cibuk oh tanga hani di tamu jani an chia hani di tan cibuk salai tikalai toma oma cibuk oi koron oi kiria de nyong kiria de cibuk mankau ro cibuk malai jak paikana ses toi phaikang gai ro nailai aso hasam kusuk se baikya aki sokpakya ses o bofang rok mai rok ses nostem paisine oh my god kirma sincha sengsiu ongkha nokhor chiano live ni kebo naiphinai kuri